Изенарбазох, она дару зарчам хан тигр дынер шоғымны, амды сұрғымынды. Хажан хан тигр тюрен. Хатап мен анда хатам земпыл шоқты я. Хажан тюрен хан тигр. Базох айлымдып зем шоқты пиде. Хан тигр дын пүдізі қайды. Хатын чем пастағы көрінге. Хан тигр дын холы ебір. Ол аулын же. Түстегілік неме холы ебір. Базы хатты глыс. Ол икі аулын же оңдайлық неме. Холы хатты глыс. Көрмер пастағы көрінгі кем көрбен. Амды хажен түренер холы базы хатты глыс ол. Хатты глыс холы оңдайынды. Холы ол пространство тені, хатты глыс ол материя тені. Хатты глыс материя тені холыдың қойнында. Находится в пространстве или размещается в пространстве. Иди тигр. Мна пухан тигр. Хажен дюрен холы. Холы юл неме. Хатыглас неме сия. Ана пюткэнэ ну неме. У хол неме. Невещественный объект. Нематериальный объект. Ухты же, ты за я. Хатыглас жол я. Шох неме на я. У нематериальный объект. Тюрит былығы. Ана тюрижен. Тюре дельже шоғыл. Хол шоғнименің я пространство тенеме, ұлпыр, я, но аның наполнение за ұрстып шоқты за хатыглас. Вот мен тюрем я, себе тюрем я, мұны кемді тікін, мұны кемді дек тюреткін дек сай. Кистімдегі по немен адиалым на кемді тюреткін я хайдат ану я. Тірхтірген на кистімді ану лампочка, потому что она тоже кемді тюреткін я. Күзенік тәрді квартиралырны, ширны кемді тюреткін дек сай. Ну, олар прай оқтектің пірікстері. Я бұл вещественный материя. Я. Ахолы, аны түрі ділде жоу. Шарет бі түбзігі хан тигріні кемді түреткін. Шарабыз түрі ділде шоқ немені түрі дірге шарабыз түрі бізігі бастыл дірбізгі шарабыз аны бастыл жа шоғыл. Аны піл болған парменит бұрынғы гректердің. Осағын кізі, қиқа кізі болған, я. Аны піл болған. Хаттыглыс. Амал болар хаттыглас та холы деп билсе төре дилде жоқ оны. Төре анды кимиз жоқ оны я. Хаттыглас ашер бу хаттыглас те төре деп сеге. Ам хаттыглас тен немен я материя тен менен икли ондай бар. Ну, ал болар теоретически. Төре дилдерге ал кайдан төре дилдер шоқ немен я. Ну, бирден эмес жоқ я. Хаттыглас төре төрөп келди. Алай хаттыглас төрөргө керек хаттыгластан. Материя из материи должна рождаться я. Ухтек, ухтектен пүдөргө керек я. Алай оқтек бүді керек шоқ немені. Неме шоқ деп шепіске мис. Ну, біздің біліңіз бісі, я. Біліңіз бісі, неме жоқ деп шеп. Біліңіз неме жоқ деп шеп. Шоқ немедің? Шоқ немені жа, не жеде қате сен шоқ немені? Пар ет, пар ет, пар ет, я. Сен аны пар ет болғасын. Шоқ неменің пар болжа шоғыл. Парызы шоғыл. Шоқ неменің парызы шоғыл. Я. Парыстан шоқ неменің алынындағы оқтектік немізі болу керек. Оқтек біркістік неме, я. Ну, менің, я. Мен пүтпіргім біркістік кемнің де, я. Хайдың де кізідің, я. Кізі пүтпіргім хайдың де оқтек біркістерінің, я. Прай шер пүтпіргім хайдың де оқтек біркістерінің, прай. Неме, шақтыл зып, айлын зып, я. Пұлғыл зып, иди пүткін. Құрғдың түрібені, я. Шоқтың түрібен. Шоқтың түрібені шоқ болзы, хаттыглы сыбыры пар болған. Қайды күндейлер? Қатты глас бар, я, ол шүртіп ше, тибіріп ше, я, тибірі же сыбыры бар оқтен, я. Қайды тол пірігістері, оқтек пірігістері, вещества, осытып шоқтызы. Пірігіспіршілер, ана қайды жақтаны, базуқ тарып паршелер, пірігіспіршілер, тарып паршелер, пірігіспіршілер, тарып паршелер, базуқ пірігістелер, базуқ налысылар, базуқ қайнысылар, базуқ тарып паршелер, базуқ пірігістелер. Ол тузыл біз процесс осытып шоқтызы. Аның пастылғыны шоғыл, тузылжа идик шоғыл. По хаттыгластың оңдайлары. Амды сұрыр. Хажин пестіпшепс хандигірні кемді шайып салғын, я. Умы немедір ол. Ол кізі хостыры келшкін салғын. Ну, кізі түрек бұрғын, я. Ну, хандигір дик түрерге керек. Кізі де сатшы. Ну, ол шитіріп пілс немес, я. Информация кізінің асқынық. Кізі шитірі сағын мен жөнемендерді. Ана сақтшы хандигірді кемді дик түрерге керек. Хандигірдің түреділде жоғыл. Олайның түрі ділде жоғыл, анады сұқта жоғыл, оңдай жоғыл. Аныңар хандегірдің түрені жоғыл, үрері жоғыл аның. Басталғыны жоғыл, хандегірдің пүкілі алызы, и тозылғыны жоғыл, ол мөгінемі, вечіне түшелер.
Анығар хантигырының түреткін хантигырны түреткін хайттік дымынды супер хыға интеллект хайди дятыңар, ну, хайди дятыңар, кемді худай анадашы. Андығы неме шоғыл, аны салта жоғыл, андығы неме бұлырға. Я білістің, я. Анар, терге керек бәде хантигыр мүйгенеме ол қажында бұлғын, аның басталғаны жоғыл, үрері жоғыл. Ше ашылтыстыр, ауынжы шылтыстыр, олар, я, түрепшелер, хайнысшелер, супершелер, ана базуқ. Түрепшелер, бірігізіп базуқ хайнысшелер, базуқ сушелер. Ол тузыл біз бар біз неме. Ше сірнады болған семдетім, білінгер, хандигер, түребен, ол сыбырып бар неме.